Wel, wrth i ni ddod i weddio'r bore yma, gofynodd Aaron i fi ddweud rhywbeth bach am yn hunan. Wel, ddim eisiau chi wybod lot mwy na Meirion Thomas. O Bontarddulais, Hendy, Pontarddulais. Wedyn ni nawr yn byw yn Gaerdydd. Fues i yn gweinidogaethu ym Montarddulais, noddfa Pontarddulais, am 12 mlynedd, wedyn ni 24, 5, 4 a rhywbeth yn ardal Malpus yng Nghasnewydd. A nawr wedi ymddeol i Gaerdydd, i ardal Llanaerog. Yn Llanaerog mae achos hynna bydyddwyr Cymru. Nid y capel presennol, ond i Llanaerog ath y bydyddwyr cynnar, ath yr annibynwyr cynnar i mannau eraill. Ond i ni yn Llanaerog. Ac yn addoli yn yr Eglwys Efengelaidd Gymraeg yn Aberystwyth ac yn dod â chyfarchion Caerdydd ac yn dod â chyfarchion yr eglwys i chi. Dwi wedi ymddeol o weinidogaeth llawn amser, ond un o'r pethau i fi'n gwneud ydy gweithio gyda cenhadaeth sy'n cenhadu yn Ewrop, cenhadaeth European Mission Fellowship. Ac un o'r mannau, wrth gwrs, sy'n ni wedi bod yn canolbwyntio arno yn ystod y 4 mlynedd diwetha ydy Ukraine. A'r syndod a'r rhyfeddod yw, bod na dal ryfel ofnadwy, dinistriol, wedi chwalu y cymdeithas, economi, byd addysg, byd popeth. Mae yna nifer wedi colli gwir sydd wedi bod yn ymladd ac eraill wedi marw. Ysgolion wedi cael eu chwalu. Yr haf yma, mae yna fwy o wersylloedd Cristnogol nag erioed o'r blaen. Ac chi'n sôn am wersyll oedd yn 100 cyn y rhyfel, a nawr rai ohonyn nhw yr haf yma 200, 300, a mae un gan bydyddwyr Cudd, sef y prif ddinas, 400, dan ganfas. Ond meddylwch bwydo 400 o blant dan ganfas ac arwen y gwersyll. Ac mae'r cenhadaeth ni'n rhan ohono wedi bod yn helpu trwy roi pethau fel minibus, generators er mwyn wneud yn siŵr bod ymach o drydan dyn nhw ar y maes, dŵr glân, caplanied a pobl i arwen y gwersylloedd, rai yn dod o Brydain, rai o America, Australia ac Zeeland Newydd hefyd. Ac mae'r gwaith Cristnogol yn Ukraine wedi dyblu, hyd yn oed treblu mewn ambell i fan yn ystod cyfnod rhyfel. Mae Cymdeithas y Beibl wedi gorfod argraffu 1, 2, ac fi'n credu bod nhw ar y 3ydd lot o Feiblau. Ac yn enwedig testamentau bach, testament newydd, i dynion a gragedd y byddin. Mae yna gaplanied wedi cael ei apwyntio sydd yn cynnal o'i dfawon bob bore ac yn arbennig ar y sul i filwyr. Un o'r pethau rhyfedd yw bod nhw'n ymwybodol yn y brwydr agos. Mae yna bobl o Rwsia, maen nhw hefyd yn Gristnogion. Maen nhw wedi dod o eglwysu sydd wedi cynyddu dros y blynyddau yn Rwsia. Wel, oedd yna ryw gor Eisteddfod yn canu ddoe, rhagluniaeth fawr y nef, mor ryfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaeth Duw, hyd yn oed trwy'r pethau tywyll dyrys. Mae pob peth yn cydweithio daioni i Dduw yn Ukraine. Felly fe gofiwn ni am gwersylloedd Ukraine, gwersylloedd yma yng Nghymru, tystiolaeth ar faes yr Eisteddfod yn ystod yr wythnos a pethau eraill yn gweddi. Gadewch i ni weddio. I ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw bod ni'n cael dod ata ti y bore yma yn enw ac yn haeddiant yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am un sydd wedi agor ffordd i ni yn ei fywyd glân a pherffaith ac yn ei farw ar y groes. I ni'n diolch i ti am i fuddod yr arglwydd Iesu i fynd hyd angau,
angau'r groes yn ein lle ni. I ni'n diolch bod wedi cymryd y gosb oeddwn ni'n ei heiddi. I ni'n diolch i fod wedi agor ffordd i ni ddod at ati y tad, ac yn wir i'n cael ein mabwysiadu i deulu rhyfeddol y ffydd, eglwys yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch y bore yma am y fraint o fod yn frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd trwy ffydd. Ac i ni'n diolch bod ni'n cael dod yn awr i weddio dros yn gilydd. Ti o arglwydd sydd yn gwybod am pryderon dyfnaf yn calonnau ni. Ti sy'n gwybod am y beichiau i ni'n cario. Ti sy'n gwybod am straen corff, straen meddwl. Ti hefyd o arglwydd gall yn harwen ni. Ti hefyd all darparu ar yn cyfer ni. I ni wedi canu eisoes y bore yma am dy ffyddlondeb, nid bach, ond ffyddlondeb mawr i ni yn ein harglwydd Iesu. I ni'n diolch bod ni'n gallu cyflwyno'n gilydd i ti. I ni'n gwyddio am aelodau'r eglwys yma ar hyn o bryd sydd i ffwrdd, rai ar gwyliau, rai yn ymlacio, rai methu bod gyda ni, ddim digon da i wneud y siwrnau, ac i ni'n cyflwyno bob un i ti gan gwyddio byddwn nhw'n profi dy noddfa ath nerth di. I ni'n gwyddio dros yn hunain sydd yma'r bore yma, bydd ydy'n agor yn calonnau i'r gair. Bydd y gair yn felys, bydd y gair yn gymorth, bydd y gair yn gyfarwyddyd, yn llusern ac yn oleuni un traed a'n byw. I ni yn gwyddio am lwyddiant yr efengil, yr haf yma. I ni'n diolch am gyfleoedd mewn gwersylloedd a chynadleddau i'r efengil i fynd allan. I ni'n meddwl am rai sy'n tystiolaethu ar y traethau. I ni'n meddwl am rai sydd yn cynnal ymgyrchoedd a clybiau plant yn ystod yr haf ac yn gwyddio dyfendith ar y cyfan. I ni'n gwyddio o arglwydd i ti fod yn agos at frodyr a chwiorydd mewn mannau lle mae'n anodd bod yn Gristion y bore yma, fel yw Craen. Ac eto, mae'r eglwys wedi cynyddu. Ac i ni'n gwyddio o arglwydd am weinidogion, i ni'n gwyddio am gaplanied o arglwydd sydd â cyfleoedd ymysg y byddinoedd. I ni'n gwyddio o arglwydd am weddwon y bore yma, a phlant sydd wedi colli rieni o arglwydd. I ni'n gwyddio naturiol y bydd ydy'n dod â'r ryfel cas yma i ben. Ac o arglwydd bydd ffyrdd cyfiawnder a ffyrdd heddwch yn cael i sefydlu eto yn y wlad yma. Ond llwydda'r efengil yn y gwersylloedd o arglwydd yn Wcrain. I ni'n gwyddio dros yn cenedl yn hun. I ni'n meddwl am yr wythnos o ddathlu sydd yn yr Eisteddfod o ddiwylliant ac o arglwydd y ffordd y bydd mewn ffordd trysorau y genedl trwy yn hiaith ni yn cael i ddyrchafu'r wythnos yma. Ond o arglwydd yn dymuniad penna ni yw, bydd na mwy a mwy o Gymru Cymraeg yn troi at yr arglwydd. O arglwydd bach a dirym, dinerth yw'r dystiolaeth mewn cynifer o fannau. I ni'n diolch am yr eglwysi newydd, i ni'n diolch am tystiolaeth newydd mewn gwahanol mannau o Gymru, ond o arglwydd. I ni'n gwyddio yn dy lyd, cofia drigaredd. Bendithia Cristnogion o arglwydd sydd ar y maes yn yr Eisteddfod yn tystiolaethu i ti. Gwyddio o arglwydd y bydd nifer wrth erbyn tract, wrth erbyn efengil, wrth bod mewn sgwrs, rai sydd yn chwilio, rai sydd yn unig o arglwydd bydd ydi wneud y waith hyd yn oed ar faes yr Eisteddfod yr wythnos yma. Ni'n diolch fod yna Cristnogion mewn gwahanol swyddi a gwahanol cyfrifoldebau yn yr Eisteddfod ac yn gwyddio bydd ydi'n helpu nhw eto i fod yn halen y ddeiar ac yn oleuni yn y sefyllfa maen nhw. Felly clyw ein gweddi ni o arglwydd a maddau ni pob pechod a bai yn Iesu Grist. Amen.
Ni'n mynd I weid ganon ni emyn, a mae'n debyg bod chi'n canu 2 emyn ar y diwedd, felly fe rhaid chi aros i'r emyn. Wel, mae'n gyfnod haf, ac os byddech chi'n mynd i'r traeth, felly byddai rai ohonoch chi yn cael eich temtio I ymuno mewn rhyw weithgarwch gan rywun, rhywle, helfa drysor. Nid dim ond ar y traeth, allwch chi cael helfa drysor mewn unrhyw fan. Betawn ni'n gofyn I chi'r bore yma, beth I chi yn trysori mwyaf? Beth I chi'n ystyried yn werthfawr ac yn drysor yn eich bywyd chi? Os ych chi wedi cael cyfnod o afiechyd, wel byddwch chi siŵr o weid iechyd. Fi'n gyfoethog iawn. Fi'n anadlu, fi wedi gallu dod I oedfa'r bore yma, mae yna rhyw mesur o iechyd yn perthyn I fi. Byddai rai sydd wedi bod yn ddiwaith yn dweud, wel, gwaith, mae yna rhyw drysor, mae yna rhywbeth gwerthfawr, codi yn y bore a turn o waith. Gallu bod yn rhan o gymuned gweithle gyda bobl eraill. Lle bod rai ohonoch chi wedi gweld pobl a clywed am bobl eto'r wythnos yma yn ddigartref ac I chi'n diolch am trysor eich tŷ chi. Mae rhywle 'da fi I gysgodi. Mae yna to dros ymhen. Wedyn ni eraill ohonoch chi'n dweud, wel, teulu. Mewn byd le mae yna unigrwydd mawr I ni'n diolch am deulu. Ac wedyn I chi, yr wythnos yma, fi newydd cyfeirio at yr Eisteddfod, wel, trysor iaith, trysor diwylliant, llenyddiaeth, cerddoriaeth a phopeth yn y canol. Trysorau. Wedyn ni, mae rai pobl wrth gwrs yn ystyried trysorau'r genedl mewn celf. Neu, os ych chi yn Glasgow, ych chi'n meddwl am y trysorau, y medalau mae bobl yn cael, wel, mae yna trysorau am hyn ac am y llall. Ond y cwestiwn yw am yr holl trysorau ni wedi sôn amdanyn nhw, ydyn nhw'n para? Ydyn nhw'n aros am ba hyd? Wel, ydyn yw'r cwestiwn. Ond os ydyn ni'n dod yn nhw i'r gair, I ni'n gweld y bore yma fod yna pethau a welir, ond mae yna pethau na welir. Y pethau ni'n gweld, mae Paul yn dweud yn 2 Corinthiaid 4, dros amser yw nhw. Mae trysorau gorau'r byd yma dros amser. Dyn nhw ddim yn aros, neu yn sicr I ni ddim yn aros. Mae Paul yn sôn yn y fan hyn am y corff, y dyn allanol yn dadfeilio. Byddwn ni ddim yn cael mynd ar trysorau yma gyda ni i'r fynwent neu'r amnosgfa. Ac felly dros amser maen nhw. Os na drysor sydd yn aros, os na drysor sydd yn para, wel, dyma'n hestyn ni y bore yma. Mae'r trysor hwn gennym. 2 Corinthiaid 4, adnod 7. Mae'r trysor hwn gennym mewn llestri pridd. I ddangos mae eiddo Duw yw'r gallu traragorol ac nid eiddom ni. Mae Paul yn sôn yn y fan hyn am yr Efengyl. Ac mae'n dweud fod yr Efengyl yn drysor. Mae yna gyfoeth, mae yna werthoedd dihysbydd yn yr Efengyl. Ac mae Paul yn dweud wrth y Corinthiaid, ac wrth gwrs oedd Corinth yn ddinas hardd, na nifer o drysorau yn Corinth, yn wir allwch chi weld rai o drysorau Corinth heddi mewn amgueddfeydd ledled Ewrop, rhai o nhw ledled byd. Ac mae Paul yn dweud, o mae gennym y trysor hwn. Mae'r trysor yma yn meddiant ni. Nid rhywbeth pell, nid rhywbeth allan o'n gafel, mae gennym. Mae'n rhywbeth personol, mae'n rhywbeth agos ato chi. Mae gennym y trysor hwn. Mae'r trysor mewn lle rhyfedd yn dyw e. Mae'r trysor yma mewn llestr
prydd. Le chi'n cwato, le chi'n cuddio'ch trysorau? Wel, oedd mam gi a llefydd rhyfedd. O'n i wedi dod i ddeall bod mam gi yn cuddio papur degswllt yn y Beibl. A fyna o'ch chi'n cael mynd i ôl eich papur degswllt os o'ch chi'n mynd lawr i'r hendi i weld mam gi ar eich pen-blwydd. A oedd hi'n meddwl bydde neb yn wylo yn y Beibl. Wel, o'n i gyd yn gwybod fel teulu na le oedd hi'n cadw'r trysorau yna. Mae yna stori yn does ar ddechrau'r ail ryfel byd fod Winston Churchill wedi gwneud penderfyniadau mawr, wedi gorfod wneud penderfyniadau mawr. Ac un o'r penderfyniadau oedd le oedd cuddio yr trysorau cenedlaethol, National Treasures o'r National Gallery. Wel, le fyddech chi wedi mynd a trysorau yr National Gallery? Manod. Chi'n gwybod le mae Manod? Mae rai ohonoch chi'n gwybod. Manod Blaenau Ffestiniog mewn rhyw ogof yn un o weithfeydd llechi Stiniog. Mewn man mwyaf ryfedd cuddiwyd trysorau so-called cenedlaethol. Mae Paul yn dweud y fan hyn, mae'r trysor hwn gennym mewn llestri prydd. Nawr, 3 cwestiwn. Yr cwestiwn cyntaf yw, beth yw sail y trysor yma? Beth yw sail, cadarn y trysor yma? Wel, os awn ni nôl, oherwydd yng nghyd-destun y bennod, mae Paul yn sôn am y weinidogaeth, gweinidogaeth yr Efengil, gweinidogaeth y cyfamod newydd. A sail y cyfan, meddai Paul, fod gennym y weinidogaeth hon trwy drigaredd Duw. Mae'r trysor yma yn eiddo i ni nid ar gyfrif haeddiant personol, nid ar gyfer rinwedd, talent, cyfiawnder, gweithredoedd personol. Mae e'n seiliedig ar drigaredd Duw. Meddai Thomas Watson y Puritan, os ych chi'n darllen y gair trigaredd, ewch yn syth at y gair nesaf, cyfamod. Ac mae Paul, wrth gwrs, yn y drydydd bennod wedi bod yn sôn am gogoniant y cyfamod newydd. Ac roedd yr hen gyfamod a'r cyfamod newydd, maen nhw'n cael eu uno mewn un ffordd, yn yr reality mawr yma, trigaredd Duw. Wedi sôn am trysorau y byd yma, a mae nifer o trysorau'r byd yma yn dod i ni ar gyfrif ymdrech personol. Mae pob medal sydd yn cael ei roi yn Glasgow oherwydd bod rhywun wedi chwysu stecs, wedi redeg, wedi bod yn egnïol. Maen nhw wedi gorfod ymarfer cyn cyrraedd, ac wrth gyrraedd maen nhw wedi ymdrechu. Ac ar sail yr ymdrech gorau, maen nhw'n cael y medal. Wel, nid ar sail ymdrech personol, fel dwi'n dweud. Yr wythnos nesaf, wel, dechrau ddoi yn yr Eisteddfod. Oedd pobl yn cael gwobrau, yn cael cwpanau, tlysau. Mae yna bobl yn cael ei anrhydeddu gan yr sefydliad hynod hwnnw a elwyr yr orsedd. Ac ar sail, ar gyfrif, gweithgarwch dynol, talent. Maen nhw'n canu, maen nhw'n adrodd, maen nhw'n dawnsio, maen nhw'n ware offeryn, neu beth bynnag maen nhw'n wneud. Ac ar sail y perfformiad, maen nhw'n cael. Wel, mae'r Cristnogion yma yng Nghorinth falle'n timlo yn wan, yn ddinerth, yn anobeithiol o randdyn nhw hunain. Lleiafrif bach oedd yr eglwys yng Nghorinth. Ond un o'r cysuron mwyaf, a mae Paul yn cyflwyno yn fan hyn, mae'r trysor yn eiddo i chi ar sail trigaredd Duw. Ni wedi dyfynnu Thomas Watson unwaith, mae'n un o'n hoff Puritaniaid i. A mae Thomas Watson yn dweud am trigaredd Duw, dyma'r diamond, y diamwnt, yng nghoron gogoniant Duw. Y diamwnt yn coron gogoniant Duw yw i drigaredd e. Fod e'n hoffi trigarhau.
Mae'r trigaredd yma, meddai Watson, yn anfeidrol. Mae'r trigaredd yma'n rhad. Mae'r trigaredd yma yn ddigonol. Mae'r trigaredd yma yn anfeidrol, yn wir, yn dragwyddol. Ac yng ngeiriau yr emynydd Saesneg Charles Wesley, daeth y trigaredd yma i'n canfod i. "'Tis mercy all, immense and free, and oh my God, it found out me." Bydd trigarog wrtho fi bechhadur. Pa mor bynnag anheilwng i ni, ac i ni'n anheilwng iawn. Pa mor bynnag i ni di methu fan hyn a fan draw, llithro i'r llaid a llygru defaid Duw, cyfamod trigaredd sydd i'w codi eto'n fyw. Ydych chi y bore yma yn mwynhau? Ydych chi yn ymddifyru, gair yr emynydd Pantycelyn, yn ymddifyru yn rigaredd Duw? Ar sail y trigaredd yma, mae'r trysor dych chi. Yr ail beth yn y sail yma, mae Paul yn y fan hyn yn ymwybodol fod na bobl yn arfer cyfrwystra neu yn llurgunio gair Duw. Ond, medda fe, i ni'n dwyn y gwirionedd i'r amlwg. Os yw trigaredd fel un pilar arall, y pileri yma, y pilar arall yw y gwirionedd. Roedd Paul yn byw mewn byd le roedd na fake news. I ni'n meddwl bod yna'n bethau newydd, nag oedd. Oedd na bobl yn dweud celwydd. Oedd na bobl yn llurgunio hyd yn oed gair Duw yn yr eglwysi. Roedd na bobl yn camarwen. Roedd na bobl hyd yn oed yn dweud celwydd. Paul yn ysgrifennu y llythyrau eraill yn dywel, mae'n sôn am y celwydd sydd ar gerdded hyd yn oed i stepen drws eglwys. Felly, y sylfaen, cadarn, cryf, fel craig yr Efengyl, y trysor yma yw mae e'n wir. Os ych chi'n mynd â'ch trysorau i'r siop, chymod jewelers, all hwnnw weithio chi. Ydy hwn yn ddilys? Neu ydw e'n ffec? Mae e'n ffec da iawn. Mae dymach o gymysgwch yna fe, ond dyw e ddim yn genuine. Dyw e ddim yn ddilys. Mae'r Efengyl yn ddilys, yn gwbl ddilys. Mae e'n gwbl wir. Mae hwn yn bwysig, yn dyw e? Mae pobl heddi yn dweud, wel, i ni'n canfod y gwirionedd mewn gwahanol ffyrdd. I ni'n darganfod y gwirionedd trwy brofiad. Neu ni sy'n penderfynu beth sy'n wir i ni. A mae gyd wrth gwrs yn subjectif, goddrychol. Mae'r gwirionedd yma yn wrthrychol, mae'r gwirionedd yma yn absolute. Wrth gwrs gwirionedd Duw yw e, mae Duw yn eirwyr. Mae Duw yn ffyddlon yn I wirionedd. Ac mae mor bwysig I ni gofio fel Cristnogion, mae yna ymladd wedi bod yn does. Mae yna bobl wedi rhoi I bywydau dros y mater yma. Fod gair Duw yn eirwyr. Fod gair Duw heb gelwydd. Mae'r gwirionedd yma mor bwysig. Mae'r gwirionedd a'r trigaredd yma yw sail y cyfan. Allwch chi ddibynnu ar y gwirionedd yma. Allwch chi adeiladu'ch bywyd ar y graig y gwirionedd yma. Mae'r gwirionedd, I chi'n cofio, Iesu Grist yn dweud, my fi yw'r ffordd y gwirionedd. Mae'r gwirionedd yn cael ei ymgorffori mewn person. Sydd yn arwen ni at yr ail beth. Ni di edrych ar sail y gwirionedd. Beth yw y sail y trysor? Beth yw sylwedd y trysor yma? A mae'r trysor hwn gennym. Wel, yn y cyd-destun mae Paul wedi bod yn sôn am ffocws mawr, pob gweinidogaeth, pob cyfamod, pob trigaredd, pob gwirionedd, person yr arglwydd Iesu Grist. Os yw'n Efengyl ni dan orchydd,
yn achos y rai sydd ar lwybr colledigaeth yma hi felly i'r anghredinwyr, y dallodd Duw'r oes bresennol a'i meddyliau, rhag iddynt weld, a dyma'r sylwedd, goleuni efengyl gogoniant Crist. Spectacular. Anhygoel, yn dwi? Goleuni efengyl gogoniant Crist, delw Duw. Mae'r llif ole, mae'r spotlight ar berson Iesu Grist. Fe yw'r trysor. Fe ei hunan yw y trysor. Mae'r trysor yma nid yn rhywbeth abstract, pell i ffwrdd. Mae yn athrawiaeth, ond mae'r athrawiaeth yn dod ac yn cwrdd ac yn cael gorffwys mewn person. A beth mae Paul yn gwneud yn y fan hyn yw mynd yn ôl, os liciwch chi, y Duw a ddywedodd, llewyrched goleuni o'r tywyllwch. Mae'n mynd ôl i'r creu. Mae'n mynd ôl i'r foment yna, lle i fewn i dywyllwch a chymysgwch y creu cyntaf, deunydd, creu fel petai, oedd gan yr arglwydd. Mae Duw yn dweud gair, yn dweud, bydded goleuni, a goleuni a fi. Ac yng ngoleuni Duw, goleuni'r haul, goleuni'r lloer, mae pobl yn cael gweld gogoniant creadigaeth Duw. Ond mae Paul yn sôn yn ail Corinthiaid am ail greadigaeth, neu greadigaeth newydd. Siwr mae hwnna'n dod i fod? Siwr mae Duw yn trawsnewid, nid defnydd creu creadigaeth cyntaf, ond deunydd oedd gyda fe mewn pobl. Wel, oherwydd y Duw a ddywedodd llewyrched goleuni o'r tywyllwch, a lewyrchodd yn ein calonnau ni. A mi ni nôl i'r un thema, i roi goleuni gwybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Nawr, beth mae Paul yn sôn fan hyn yn bennaf yw, wrth gwrs, am berson Crist. Ym mherson Crist, mae yna drysor i ni'n mynd i ganu, wrth gwrs, ar y diwedd. Iesu, rwy ti'n ddigon. Mwy trysorau sy'n dy enw. Wel, mwy trysorau sy'n dy berson, dy enw, dy waith, dy bopeth di. Y trysor yma sydd ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n cael ei alw yn yr adran yma yn Iesu. Mae'n cael ei alw yn Grist. Ac wedyn ni'n deall hefyd i fod e'n cael ei alw yn arglwydd. Felly mae'r teitl arglwydd. Mae yna drysor yn y teitl, arglwydd. Beth yw arglwyddiaeth? Wel, fe bu a popeth. Popeth i chi'n gweld, popeth sydd yn bod, y mae pob peth yn cydsefyll ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Pob reality. Cyflwynodd Dr Bobby Jones sy'n i'r Cymru, gwaith Doifod a Rockmakers, dim ots os yna chi wedi clywed amdano nhw, ond oedd damcaniaethau diddorol gyda nhw, diwynyddol, fod yna sfferes gwahanol. Sffer diwydiant, sffer cenedl, sffer gwyddoniaeth, sffer athroniaeth, sffer cymdeithaseg, y sfferes yma i gyd. Ond y pwynt mawr oedd bod pob sffer, bod pob cylch o fywyd, fod pob peth yn y creu, mewn eglwys, mewn teulu, mewn llywodraeth, mewn gwladwriaeth, mae pob peth yn cael ei gynnal yn mherson Iesu Grist. Fe sy'n bia popeth. Fe sydd yn gallu dweud, fi, pia hwn. Yn wir, fi'n credu mai Doifod ddwedodd. Mae pob milimetr i chi'n cerdded arno, mae Crist yn dweud, fi. Fe sy'n bia popeth. Y cyfan i gyd. Fe yw arglwydd pob peth. Ac wedyn ni Crist. Mae yna drysor yn y teitl Crist, yr eneiniog. Yn yr Hen Testament, roedd Duw yn eneinio pobl i fod yn offeiriad, i fod yn frenhinoedd, ac hefyd rai i fod yn broffwydi.
roedden nhw'n cael eu neilltuo yn yr Aneniad, ond hefyd, roedden nhw'n cael i galluogi. Roedd na fendith yn yr Aneniad, wrth i gosod nhw o'r neilltu, roedden nhw'n un o'r darluniau fod olew yn cael ei tywallt dros y pen a'r sgwyddau. Ac oedd yr olew yna yn arwydd o fendith nerthol Duw. Wel, yn yr Hen Testament, mae'n edrych ymlaen fydd yr Eneiniog yn dod. Mae Dafydd, mae Solomon, Moses cyn hynny, a nifer o'r proffwydi, o'n nhw'n gysgodion o'r sylwedd mawr sydd yn dod yn Iesu Grist. Ac os oedd na drysor, os na trysorau yn ei arglwyddiaethau, mae na hefyd trysorau yn y ffaith mae dyma'r brenin. Dyma'r un yma Duw wedi eneinio i fod yn frenin am byth. Trysor i arglwyddiaethau, trysor y ffaith mae fe yw'r eneiniog, y Crist. Ond hefyd mae'n cael ei alw yn y fan hyn ac yn trwy'r Testament Newydd i gyd. Byddwch chi'n galw ei enw ef yn Iesu. Iesu. Wel, os oes na drysor yn y Crist, os oes na drysor yn yr arglwydd, wel, mae yna drysorau dihysbydd, di ben draw yn yr Iesu. Y gwaredwr. Y gwaredwr nerthol, y gwaredwr cadarn. Iesu, yr hwn fydd yn dod i symud baich eich pechod chi, i ddatod rwymau eich pechod chi, i'ch roi chi ar lwybr cyfiawnder mwyn i enw, llwybr sydd yn arwen i'r gogoniant ei hunain. A mae hwn i gyd, meddai Paul, yn oleuni gwybodaeth o goniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Nid rhywbeth bach yw e. Byddwch chi'n gweld rhywbeth ar y teledu wrthos yma, neu mynd i'r Steddfod, neu chi'n mynd i weld rhyw drysor cenedlaethol, neu chi'n mynd a gweld rhyw golygfa arbennig a chi'n gweud gogoneddus. Wel, mae wastad yn well cadw gair gogoneddus i'r pethau sydd yn ogoneddus. I ni'n dweud weithiau am bryd o fwyd yn gynnu gogoneddus. Wel, na gen i'n dechrau sylweddoli y gair rhyfeddol yma, gogoniant, ysblander, y gogoniant a welodd Eseia yn y deml, y gogoniant a welodd Moses ar ben mynydd Sinai, y gogoniant a welodd Iowan yn lyfr y Datguddiad, y gogoniant yma sydd am herson Iesu Grist. Mae'n drysor. Does dim trysor gwell, does dim trysor mwy, a does dim trysor yn y fan hyn all y newid ni o ogoniant i ogoniant yn trawsffurfio ni. Felly, dwi ddim yn anodd ydw i ddiffinio ac i ddweud beth yw y trysor yma. Y trysor yma yw'r arglwydd Iesu. Dyma'r sylwedd, dyma swm o sylwedd y trysor. Ydy Iesu Grist yn eiddo i chi? Allwch chi ddweud, fe yw fy eneiniog, fe yw fy Nghrist, fe yw fy arglwydd, fe yw fy mrenin, fe yw fy ngwaredwr, fe yw fy nghyfaill, fe yw fy migael, fy mrawd, a'r holl teitlau sydd gyda chi yn y Beibl ac yn hemenyddiaeth ni. Mae'r cyfan, mae ei eiddo byth o i fi. I fi neiddo iddo fe, a mae fe neiddo i fi. Mae'r trysor hwn gennym. Mae'n golygu yn dywe ar lefel ysbrydol eich chi ddim yn dlawd. I chi ddim yn dlawd o gwbl. Mae yna gyfoeth. Mae yna urddas, mae yna statws, mae yna rhywbeth sy'n diffinio popeth yn y trysor yma. Ond yn olaf, falle bod e'n gwestiwn hyrt mewn ffordd, ond pa mor saff i ni, neu pa mor sicr yw'r trysor yma? Mae trysorau mwyaf byd yn gallu cael ei golli, yn gallu dirywio gydag amser, neu mae yna bethau'n dod i ddinistrio nhw, ac maen nhw'n darfod. Os na sicrwydd i'r trysor yma, wel oes, ac mae'r sicrwydd
yn y fan hyn, I bod nhw mewn llestri pridd. Falle byddwch chi'n dweud, wel, os ych chi'n rhoi'r trysor yma mewn llestr pridd, a mae'r llestr pridd yn mynd I ddadfeilio, mae'r llestr pridd, by definition, yn fregus iawn. Ydy'r trysor yn mynd I bara? Ydy'r trysor yn mynd I aros? Wel, ni wedi gweld yn dyn yn yr adnod. A mae'r trysor hwn gen I mewn llestri pridd I ddangos mai eiddo Duw yw'r gallu tra ragorol. Mae yna rhyw nerth, ryfedd nerth, yn y trysor yma. Os yw'r trysor yma yn eich meddiant chi, mae'r nerth godidog, ragorol, tra ragorol yma yn eiddo I chi. Nawr mae Paul yn realistig. Bod y nerth, bod y, beth mae'r emynydd yn alw, a Paul yn alw hefyd, y dwyfol anian, rod anian dan fy mron. Gewn ni weld mewn munud sut mae hynny'n gweithio. Ond mae Paul yn realistig. Dyw hwnna ddim yn golygu does na ddim problemau. Yn wir, mhob peth, adnod 8, yr ydym yn cael ein gorthrymu. Mae Paul yn dweithio ni, dyw'r trysor yma ddim yn symud y gorthrwm. Mae yna gorthrwm yn dod. Mae yna pwysau yn dod. Pwysau gwaith, pwysau yn y teulu, pwysau meddwl, pwysau ar y corff yma. Yn wir, yr ydym yn dadfeilio, meddwl Paul nes ymlaen. Ond, oherwydd nerth ragorol y trysor, mae Paul yn gallu dweud, yn cael ein gorthrymu, ond nid ein llethu. Dyn ni ddim yn mynd I gael yn llethu. Mae yna no more, no further. Mae yna derfyn. Wedyn ni, mae Paul yn dweud, yn cael yn bwrw I ansicrwydd. Mae ansicrwydd yn gallu bod yn rhan o fywyd y Cristion. Chi'n darllen llyfr Job, neu chi'n darllen llenyddiaeth mawr Crisnogol eraill. Mae Crisnogion yn mynd trwy cyfnodau mawr. Pant y Celyn, 4 ansoddair, tor amheuaeth, sych, digysur, tywyll, dyrys. Mae'r ansicrwydd yn gallu bod yn reality I Crisnogion, ond nid I anobaith. Oherwydd mae'r trysor gyda ni. Ac mae'r trysor yn rhoi prospectif ar y gorthrymder ac ar yr ansicrwydd. Ein herlyd, roedd hwn yn fater difrifol I Crisnogion y ganrif gyntaf. Roedd na erledigaeth. O'n i'n darllen yr wythnos yma, mae erledigaeth yn parhau yn Iran ac yn Iraq, mewn mannau o Nigeria, Somalia. Mae yna Crisnogion yn cael I herlyd. Ond ydyn nhw'n amddifad yn yr erledigaeth? Nagyn, nid yn amddifad. Ath y nifer ohonom o Undeb Crisnogol Bangor 74, os dwi'n cofio lawr I Aberystwyth, oedd Richard Wurmbrand yn siarad yn y Neuadd Fawr. Wel, dim y Neuadd Fawr, beth oedd ar y ffrynt? Cyn iddyn nhw ymchwilio. Beth? Neuadd y Brenin. A Richard Wurmbrand yn siarad yn y ban yna. Ac mi ddwedodd Richard Wurmbrand, buodd Richard Wurmbrand yn y carchar yn Rwmania am gyfnod, fe brofes I fwy o bresenoldeb yr arglwydd, a na I ddweud yn Saesneg achos mae'n cyflwythrennu, in the prisons of Romania, I knew more of the presence of Jesus in the prisons of Romania than I did in the pulpits of Romania. Nath e mynd ymlaen yn syth I ddweud, wrth gwrs brofes I presenoldeb yr arglwydd yn y pulpit. Ond roedd I angen en fwy. O'n I mewn carchar, o'n I mewn cadwyni. I'n cofio'r unig cwmni oedd 'da fi weithiau oedd y llygoden fawr. Oedd yn mynd I dod i'r carchar. Ond fe brofes I presenoldeb yn cael yn erlyd, ond nid fy ngadael yn amddifed. Yn taro I lawr, ond nid ein dinistrio. Yr ydym bob amser yn dwyn gyda ni yn corff ar wolaeth yr arglwydd Iesu,
mwyn i fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein bywyd ni. Mae yna rhywbeth rhyfedd yn digwydd. Mae'r corff yn dadfeilio. Ac mae yna marwhau yn digwydd ar un lefel. Ond oherwydd bod ni wedi cysylltu a'r trysor yw Iesu Grist, i ni'n cyfranogi nid yn unig o farwolaeth yr arglwydd Iesu, ond o fywyd yr arglwydd Iesu. Mae'r un sydd wedi atgyfodi wedi rhoi bywyd i ni. Ac mae yna fendith felly, mae yna sicrwydd, mae yna fywyd yn y trysor yma, bywyd sydd yn cael ei ddwyn i'r amlwg. Gan wybod y bydd i'r hwn a gyfododd yr arglwydd Iesu yn cyfodi ninnau hefyd gyda'r Iesu a'n gosod ger ei fron gyda chwi. Mae'n rhyfeddol yn dweud. Ac yn yr 5 bennod fydd e'n mynd i ddangos sut y mae'r Cristion ar ei ffordd nid i'r babell, ond i'r tŷ, nid o waith llaw, ond tragwyddol yn y nef. A mae'r bywyd yma yn eiddo i ni yn awr. Mae'r arglwydd Iesu Grist a ni, meddai Paul yn y fan hyn ac mewn mannau eraill, wedi ein uno a'n gilydd. Mae yna undeb â Christ. Ac mae'r undeb yna'n golygu, mae yna undeb yn ei ddioddefaint. Os ddioddefodd arglwydd y nef, wel, bydd y gweision hefyd yn dioddef. Ond gafodd brenin y nef i atgyfodi ar fore'r trydydd dydd, a daeth gwawr, daeth bywyd tragwyddol. Ac i ni'n cael cyfrannu yn y bywyd tragwyddol yma nawr. Ond un dydd, byddwn ni'n cael cyfrannu am byth. Wel, mae Paul yn mynd ymlaen i sôn wedyn ni am y gobaith sydd. Os yw'r trysor yma gyda chi, mae yna obaith. Mae'r trysor hwn gennym mewn llestri pridd. Cwestiwn i chi'r bore yma, ydych chi'n gyfoethog? Ydy'r trysor yn eich meddiant chi? Dwi ddim yn gofyn pa enwa ydych chi'n perthyn i, dwi ddim yn gofyn beth ych chi wedi wneud yr wythnos yma. Mae gweithredoedd yn bwysig i'r Cristion, ond nid yna sail yn meddiant ni o'r trysor yma. Ac os yw'r trysor yma yn ein meddiant mi, nid i ni, ond i ti o arglwydd, y bwr gogoniant.